Reklam. Hei sõber, kuhu sa kiirustad? Ruttan Balti kreditisse, Paldiski maantee 236A. Nüüd esimene laen null intressiga ning raha kohe kätte. Kust sa nii hea pakkumise sai? Ikka Balti kreditist, Paldiski maantee 236A. Oota mind, ma tulen ka. Iga laen on finantskohustus. Enne laenulepingu sõlmimist tutvu hoolikalt lepingutingimustega, vajadusel pea nõu spetsialistiga. Kust sa nii juue auto sai? See masin on juba 15 aastat vana. Ei ole võimalik. On. Car Home töökodades hooldades püsib sinu auto kogu aeg uuena. Car Home? Kus see asub? Car Home töökojad asuvad kõigis suuremates linnades üle terve Eesti. Oot. Mis sa ütlesid? Car Home töökojad asuvad kõigis suuremates linnades üle terve Eesti. Vaata lisa www.carhome.ee. Märtsikuus Car Home kliendikaardi omanikele õlivaatus 20% soodsamalt. Car Home, parim kodu autole. Tere tulemast Balti kreditisse. Paldiski maantee 236A. Võtsin ka sõbra kaasa. Õige. Kutsudes sõpra astuma Balti krediti kliendiks, annab Balti kredit teile 20 eurot puhtalt kätte. See kulub ära küll. Pakkumine kehtib kuu lõpuni. Tegelikult oleks mul natukene rohkem tarvis. Hei sõber, kas sul suitsu on? Ei, olen juba viimased 5 aastat saanud abi Nikoplaster plaastritest, saadaval hästi varustatud apteekides. Oi kui kahju, armastan väga suitsetada. Palju said? Relvastatud röövi eest kokkuleppe menetluse korras 2,5 aastat Tartu vanglas. 2,5 aastat Tartu vanglas. Siis leiame kindlasti mõne muu ühise huvi. Tartu vangla, siit veel. Pole põgenud keegi. Reklaam.